Parningotan hayon ni Tuhan Yesus Kristus paskana parzulu jala sadariondo ima pesta ni parheon ni pungan ni paropuan anane masuk ma rombongan ni akapungan paropuan dot amang pandita amang situa nama kobasi hita di parmingonon pinangido ma rimma hita jongjong. Shalom, selamat Paskah ma dihita saluhutna. Asa tapuka ma parsauratat dohot debata, tapasonang marohata. Makalason Yesus naung hehe, huria na hinaholongan ni tuhata, songon parbisar ni mata niari na manodangi portibion, songonima bisar barita nauli, na pabotohot tu portibion, nungatalu sorop ni hamatean, ay masa nasodung siat tu pikiran ni jolma, nungahehe Kristus sian namate, natuk manurusi sahat tu suhi-suhi ni rohani jolma naung mandate, di bagasan las ni roha si songoni, hupasat hamima selamat Paskah ma dihamu saluhutna.
Pasca ima barita nauli, napasuak pakirimota, songon obun nama morohoni tano nahasang, songon ima haheheoni Yesus, mamornohi rohata na uasan diaka na tarhirim. Dang tartiup tanomani Yesus, nungarap ibana dohot hita manjo goarta. Jala pasuang roha naung sanga mandate dohot pakilalaan na tarhatos. Talason ma hamonangan ni Yesus parholongi na pasuang ngoluta hajogjongata songon aka na niasianana. Ala mangolu do Yesus dang be mabiar hita majalagi ari na naingro. Ala taboto sitong do padani Tuhan tuhita. Tasomba ma ibana di bagasan tondi dohot hasitongan marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tunopatan langit dohot tanoon. Amen. Unang homabiar, au do bonana dohot ujungna, na mangoludo, jala naung mate do au na jalo, jala idama, au do na mangolu ro di saleleng ni lelengna, jala diau do anak hitsuni banuatoru dohot hamatean. Haleluya. Dina mangaleai ari nanaing ro hitarapon Tuhani, ikon ubata do akabako na sodenggan, di tahun 2020 nagok hamaolon dohot parsiaduran na manguhut tu diri. Di jodoh hita gabe jolma naim baru, nama boan hadameon. Dadabe hasiani diri sadiri, alai mangolu di bagasan roha namar
panarihon tudongata narap marlojong dohot hita makaliahi ari nanaingro. Masa depan denggan dada marojahon tugugu ni hamurata alai sadia godang maholong ni Tuhani nata paparta tu nahumaliang songon akan naung pinai baru ni Tuhani tuhita. Tuganu keluarga nama Rukil alani aka parsia duon ni parngoluon haheheon ni Yesus sia namate ima papos rohata molo hamatean pe nunga ditaluhon ibana dang tu so tarutupanna hita mangadopi aka nama nosak ngoluta pangajarion haporsion naun denggan tuyanakon ima molo dipatuduhon na torasna tuyanakon na ahapena masa rope hamaolon dang busisaon alai manoktong do nasida mangasahon Tuhani. Salpuma pangalahon narobi holso busisaon biar. Dul mahamu. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus imana tarsurat di Hosea onom ayat sada sahat tu onom. Beta hita
Asa mulak hita tu Jehovah, ay nunga ibana mangaribahi laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mamugangi laos ibana manaori hita. Say manada mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buhasiang ari dositong ni habisarana. Jala say narodo ibana songon udan tuhita. Songon udan nenena mamornohi tanoi. Di baini hubarbar nasida marhite-hite aka panurirang. Hubunu nasida marhite-hite aka nasian pamangahu. Gabe bisar aka huhumpu songon panodang. Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala nao peopsa. Amin. Taha tidak ko maha porseatai, songonahina tidak ko ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah, idoama pargogo na hatu dosa, natuno palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubon ni si Maria, nagabe-gabean sian pon di parbadia, andorang sohabubona. Ido tuhatana tumau na bernit di pahuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana dihau kinar silang. Na tuat tu banuotoru dung tano. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu sugo lauhudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na hastudosan. Di sima ibana pai mamulak sugo tu tanoon. Mahumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nang.
dohot di hanguluan arasuda. Amin.
Horas ma dihita saluhna. Selamat pasca parjolo ma dihita. Tapayuti itu matiting na masa di Huriata di Bagasam Mingguon. Minggu tanggal 5 April 2026. Topi ni Jamita. Hehe Yesus di ari patoluhon. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion, Minggu pasca parjolo. Namar lapatan, pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Napaduahon pangapulion. Di patupa di hari Rabu tanggal 2 April 2026 pukul 20.30 WIB. Dung sidung sermon tu keluarga Amang Andreas Mohali Aripin Simajuntak maringanan di konsistori. Pinangido tu ruas khusus bandar Odok Cabe Legoso asaro madohoti acara pangapulioni. Napatoluho padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 April 2026 pukul 7.30 WIB. Patu paon ni Huriat tado padidion nabadia pinabotohon tu akanatoras ni anak kota nanaing parsidoho di acara padidion nabadiai asaro nasida mendaftarhot tu situa bajar nabe dohot mengalampirhon fotokopi akte nikah akte lahir nidak danaki. Acara persiapan padidion nabadia di Patupa di hari Jumat 10 April 2026 pukul 10 WIB maringanan di konsistori ni gereja ta. Napaupaton perayaan Paskah Sekolah Minggu Gabungan. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 mulai pukul 10 WIB sahatu pukul 10 sia WIB. Nani dohotan ni anak kota sian horong tekad sahatu horong prasidi. Aka kegiatan di Patupa nasida ima na parjolo ibadah perayaan Paskah. Napaduahot drama musikal. Napatuluhon majaha pemenang lomba dohot pembagian hadiah. Sebab dia hidup, ada hari esok. Sebab dia hidup, ku tak gentar. Eli, Eli, lama sabachthani. Kumenang bersama Yesus Tuhan. Kumenang di dalam peperangan. Kumenang atas segala setan. Haleluya, haleluya, kumenang. Napalimahon kebaktia Bajar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 7 April 2026 pukul 20 WIB. Ima di Opak Bajar. Naparjolo. Ben di peninggaran di bagas ni keluar ni Amang Es Tapubolon inang boru tabunan. Napaduahon tanah kusir kodam. Di bagas ni keluarga Amang Es na 70 inang boru tapubolon. Napatoluhon Ciputat sekitarnya. Di bagas ni keluarga Amang BM Purba inang boru tapubolon. Napaupaton Bajar Godung. Di bagas ni keluarga inang Harumi Manurung boru Hutagalung. Napaunopon perubahan jadwal pelayanan tim 2. Pelayanan tim 2 di Huriata khusus mingguan di Patupa di hari Kamis. Tanggal sia April 2026 pukul sia 30 WIB. Maringanan di gereja HKBP Kebayoran Lama.
turuas na membutuhkan pelayanan sian tim doa, boy madipasahat topik pergumulan doanya melalui nomor HP pelayanan doa di 08235070 titing napapituhon open donasi na posobulong. Laho mamestahon ari Paska na posobulong ni Huriata naik patupahon kunjungan kasih tu panti asuhan anak Pamulang Tangerang Selatan di hari Sabtu tanggal 10 April 2026. Na posobulong di Huriata patupahon open donasi songon pakaian layak pakai usia antara 1 tahun sampai 24 tahun, alat tulis anak, dohot sembako. Turuas nanaing dohot partisipasi tu open donasi boy madipasahat tu stand donasi na adong di Jolo ni Garejata. Jala boy menghubungi kontak person, hagai di 0813 siawalu 04 24 sialima. Suaksongoning Naomi si Hombing 0821 sada 5 sada 2 sada kosok sia. Titing da pasiahon panitia transformasi. Songon bagian sian program transformasi iman keluarga tahun 2026 mulai tanggal 1 April 2026 nunga dipatupa kegiatan keluarga Banjar cinta baca Alkitab. Di Ganuk Banjar na dikelola dohot na di administrasihon tu Ganuk pengurus Banjar dohot situa Banjar di bagasan sada WA group jumlah pasal firman Tuhan na dijahat tu setiap keluarga ruas 2 pasal Ganuk ari mulai sian kejadian sahat tu selesai kitab Wahyu. Pinangido tu sude keluarga ruas Banjar HKBP Kebayoran Lama asa mangulahon medalato kegiatan dan dimaksud ni titingon. Warta tambahan namoding. Na di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 nunga jumolo moding sada ama ruas ni Huriata na margoar Perry Henrik Manik marumur 47 tahun 5 bulan. Nani habaluhon ni Inata, Romalinda Boru Saragi SE. Maringanan di Jalan Tanah Kusir 4, RT 5 RW Sia, nomor 10 Tolu Kebayoran Lama Selatan, masuk Banjar Tanah Kusir Selatan. Tu udean di hari Senin tanggal 6 April 2026 di TPU Tanah Kusir. Atong tayong mamanang yakon sude keluarga na ditinggal hon na jumulo modingon asa tumibu tarapur rohana sida. Songom ni matiting na masa dohot na neng masa di Huriata di bagasa mingguon tuhatama na madongani hita sa luhut na. Horas.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madihita saluhutna. Taruli mahita dihata ni Tuhatta, ima marhite turpuk jamita di minggutta sadarion Laos di hari Paskah ima di namarningot tita di hahihiun ni Tuhatta Yesus sian namate tersurat di sada Korin biddu 15 mamukka maisian ayat sada satu ayat 10 sada. Tapai hutihu ma. Alai naing ma paboto honok kutuhamu akadongan. Barita naulina hubarita hotuhamu na jinalomuna naunggabe hajongjongamuna. Laos ido parhitian muna gabe malua. Namun di tiop hamu hata na binaritahon tuhamu. Ia naso sadok magopo hamu porsea. Aisian mula na hupasaha tuhamu na hujalo oddo. Naung mate do Kristus ala ni dosatta. Hobar tu natar surati. Naung tartanam do ibana gabe dipahihi diari patuluhon hobar tu natar surati. Jadi dipataridahod do dirina tu sikepas dungi tu na 12 dungi dipataridahon dirina sahali tulubi 500 dongan na tumorop sian akai mangulu dope debado naung modding
dungi di pataridaho dirina tu si Jakobus, dungi tu aka aposteli sudina, alai dipudi ni saluhut nai, di pataridaho do ibana nang tuau na tardok tubu di nasotekina, ayaw do na mekmet sian aka apostel, naso tamado au nian guaron apostel ala naung hulili huria ni debata. Alai na dia unuaing sian asni rohani debatado. Ubay na dapot jaladang namagopo asni rohana na tuawi ay gumudang do nahulahon sian nasida saluhu na alai dada au tahe asni rohani debatado na tuau ido atong manang aupe manang nasida songonido perjamitaon nami jala songonido gabe porsea hamu ima sahatna hamak kadongan na hinahulungan di bagasan guarito hatta Yesus Kristus. Kembali mamuse tuhita dipabotohon marhiti na diberitahon ima taringot lapatad dohot tujuan jalabohado makanguluhon taringot tuhahihiyon ni tuhata Yesus yan namati. Arti yang dalam tuhita di tinaluhon ni tuhata Yesus hamatiani marhiti hahihiyon na ima Paskah di minggut ta sadarion dung marjumat aguk kita di hari patuluhos songot topik ni minggut ta hihi Yesus di hari patuluhon jala topik may di hari minggu ima naniguaran hari hamonangan, hari kemenangan. Jala di hari kemenangan oddo nagabi naubelga ima lasni roha. Naubelga ulup-ulup ala naung ditaluhot tu hatay ima hamatayan na paling dihabiari kita jolma. Hamak kadongan na hinahulungan di bagasan guaritu hatta Yesus Kristus. Memang nahobbar di turpuk taon molo nanihatahon ni Apostel Paulus patorakon taringot memang betul jala sitong do hehe tu hatta Yesus. Ala saya dong do meragukan. Bahkan madok dang sitong Yesus mate bahkan idok napingsan do. Dang sitong Yesus mula mangulu hehesian namate nasala do ima paropuani narotu tanomani salah mamereng kuburan ay na kuburan ni halak do di ida gudang doy hamak kamang dot tamak kenang ima ajaran-ajaran na menyesatkan
Jala dia ka baik nahobar di perbandingan ima dohot tu naniguaranna buku nabadia ni parugamona asing adong do dihatahoni dangna sitong tu hatta Yesus mate dohot hehe alai dangna apa laibe na porlu ima sitaringotan ay mulugabe ido na porlu sitaringotan ba nunga tading kapal daw manang BHP diganup partikia diganup zaman dang boy magoy ima dia akan meragukan bahkan nama dok dang tutu Yesus mate jala dang tutu Yesus hehe ai sebui bemuba natar surati ai haotodo silangi dia kajolma nalaho maku dang boy be berubah jadi tersurati jala tajaha ala diganu partikian adong do jolma nah saya madok bahwa itu adalah salib itu adalah kebodohan alai dia lusi ima hatan itu hatta do dibeltai bah hautodo memangi dia kajolma nalau mago alai silangi haluau deui dia kana makaporsiai sadarang kayat deui dang terpisahkan ni ima hamamaten itu hatta Yesus dohot Juma Agung dohot hagihiun itu hatta Yesus tu Paskah na perlu songonari dia masih berengota siat turpuhon jala imana gabe intisari ipola unok ni berita markiti turpu jamita hakikion itu hatta Yesus nabi naritahon ni apostol Paulus di turpuk tahun hamak kamanami doho inanami hita saluhutna pamaritahonon di apostol Paulus borhak sian hadirion na do dia yang memberitakan tentang kebangkitan Tuhan Yesus dari kematian tapi dia memberitakan itu di dalam pengenalan diri yang jelas bahkan tidak rupani sebetulnya dang patu tahu lahu memberitahoni sebetulnya dang patu tahu lahu perberita nauli alai alani asni rohani Tuhani kasih karunia Tuhan yang seharusnya saya tidak patut dipatutkan seharusnya saya tidak layak dilayakkan baru namanya musaido ibana ayaudu no mekmet ayak siai audu no mekmet sian akka apostel saya yang paling terkecil saya tidak ada apa-apanya. Audo na lea, audo na lebigina, sian akka aposteli. Jala di barita hoddo ima taringot, pangalahona, kegelapan hidup yang lalu, di mana dia yang selalu mengejar orang yang bersaksi tentang Kristus.
dia tangkap, dia kejar, dan bahkan dia siksa. Ima masa gelap ni hidupna. Alai marhite asni roha melalui kasih karunia Tuhan, Tuhan tangkap dia. Jala itu hidup ditakup Tuhan iau. Jala laos dipakai au ima laho merbarita nauli. Molo diturpuk tahun lebih ditonjolkan ima taringot hakihion na siyan namate naing dohonon na disi bahwa itulah yang hal yang luar biasa yang harus disyukuri setiap umat Kristen. Hamonangan victory ay molo monak kita tahilala monang di bagasa manang dia pei jumpa kita na tahirim monak kita ima di pertandingan lulus kita di ujian, kita sendiri yang merasakan begitu besar sukacita, begitu luar biasa kegembiraan. Jala ido nang turpuk tahun nani hatahon ni Apostol Paulus buasa gabi hakekeon itu hatta Yesus na paling luar biasa sukacita umat Kristen. Ayang ko di Juma Agung Sinatuari ningot de bejamitai nang ditujuhur pa ni ala ido edeni lansia ay mabir dohaw mati. Alay ari sadario terjawab dan gabi siha biaran ala tuhatta Yesus marhite kagegion na laos ido nang hatorangan marhite kagegion nai nang dohonon na memang ikom mate do hamu ikom marujungolu do alai dalat do hamateani laho majupakon ima hakiheon na pinatari dahon itu hatta Yesus taruli dihanguluan si saleleng nileleng na kematian harus terjadi untuk menuju kepada kehidupan yang kekal. Alai adorang soi aha masih bahenotta. Sebelum kita mengalami kematian, apa yang harus kita lakukan? Hidup kita harus yang bagaimana? Disima borhat sian panidangion ni Apostol Paulus taringot tu dirina. Ima yang tidak patut dipatutkan, yang tidak layak dilayakkan. Jala bahkan dido ibana audo no memet alai laos tuhataido pebelgahon ibana. Audo na paling lea alai gabe sangapdo di bait Tuhani ibana. Ala dia ala disudena padohani di patutoru ibana satoru toruna songot tuhatta Yesus na olo dileai na olo mate dia pinar silang tuk somangalo do ibana. Itu menunjukkan kasih di dalam kerendahan hati yang luar biasa. Ido na dihanguluhon ni Apostol Paulus jala ido nang nijamitahon ni Apostol Paulus. Borhat sian sadapat dohan dihata na asing didok. Without God we are nothing. Tanpa Tuhan kita tidak ada. Ikut jelas di padohani. Tanpa Tuhan kita tidak ada. Tanpa Tuhan kita tidak ada apa-apanya. Sahalinari molo di ayat
dia sia ayau do no mehmet sian akka apostel nasotamado aunian guaron apostel ala nang hulele hurian di bata ayat 10 alai na dia unuaing sian asni rohani di batado ubain nadapot jaladang namagopo asni rohana natuawi ay gumudang do nahulahon sian nasida saluhna alai dada au tahe asni rohani de bata natuau ido. Apostel Paulus majalu ulau ni dipatutkan dilayakkan Tuhani ibana alai dan gabe bongak irasahoni mana dirina mulai dok bongak dan gabi belgia dirasahoni mana dirina artinya aha tidak ada muncul dalam dirinya tinggi hati dan kesombongan, tetapi dia benar-benar merendahkan hatinya, merendahkan dirinya serendah-rendahnya. Alai boto ibana, tanpa Tuhan saya ini tidak ada apa-apanya. Ay molo mamerek kajahaton na. Hajahaton ni Apostel Paulus. Molo istilah tunuaing. Itakop ikon hukuman gantung nama. Iko ponisi nama. Molo dipakai hukum dunia. Alai sada halongangat di si jala itu di hati dakko di mana buasa tunggabe au dihajuk katoki dihajahatoki ikon au ditodo dipilih jala disuruh Tuhani berarti anggosoalani Tuhani tung suadong do lapataku, tung suadong do artikku. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan guar Tuhan ta Yesus Kristus. Dia gigih melayani, dia gigih memberitakan tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Taringo Tuhan gigih ni Tuhan ta Yesus. Tabba jala torok bilangannya kana porsea. Tapi dia tidak mencuri kemuliaan Tuhan. Lapatan dia betul-betul do dirasahun ibana merparbue jala mangolu ima pakobasionna tabba bilangannya kena porsea maka porseai Tuhan ta Yesus nong monangi di kegigihanna di nomor berita nauli di sidu ragam nih akan masa dia kaparukilon dia kasih tahunon penderitaan tetapi semakin dia dihina semakin dia direndahkan semakin banyak penderitaan semakin gigih dia untuk memberitakan firman Tuhan memberitakan Yesus yang bangkit dari kematian ala pos rohana di bagasan haporsionna donganan itu hani doau. Tuhan akan menyertai. Adong dojolma naolo membuat manako hamuliau ni Tuhani di ngoluna. Haru parjamita pe komanado. Parjamita majamitaho taringo tu Kristus Yesus Tuhani. Ikon jagauna unang asa gabi didok akka na dijamitai. Wah, hibat du parjamitai. Namago dia dang ido nani jamitani be hiba dua petuhani
gabiolo do ima nibuat ni takko hamuliaw ni Tuhani artina dan gabi Tuhani marsangap marmulia alai gabi col may sadiri hamu akamang dot tamu kenang akaruas ni huria na hinokop na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus hati-hati sotong la itakko hamuliaon ni Tuhani marhite dia may maulo gabi na niula sinur na pinahan adong jabatan muna adong kedudukan muna posisi muna suku-sukun siani sedoi sia Tuhani boy di dalam toka muna ima aka ulau muna si ganupari di posisi di pangkat di jabatan dia bei isedo nama baini boy tarulah kita alani asini rohani Tuhani do boy ni ulahoni menjadi nataula berhasil apa yang kita kerjakan sesuai diaka ulau tasiganu pari isedo mabe berhasil ikut dohonota Tuhan itu mangomo huwa mang inang di nomor 33 marengge-rengge na mga leo pangomoani siya ni sidoi asini rohani Tuhani asa dia do nanaing dohonon na songon na ido ni Apostol Paulus au do na mekmet na hurang tamado au niyan alai alani asni rohani Tuhani gabi tama gabi patut gabi boy berhasil ulaokku sian parsurona ternyata betul do ibana do na marsurwau alai ala ibana na maringana di bagasang oluku gabi boy hulahoni alani ibana na mangulahoni di ngoluku soto ngadong kijang ni roha soto ngadong kesombongan dan ngadok si hagijak konotos si sobok konotot di nguluor tungla pangkat dia pe pangkakmu amanginang jabatanmu ingot siat Tuhan idoi kita tidak ada apa-apanya tanpa Tuhan ima suara Paskah no porlu marhite turpuk jami daun tuhita ruas ni huria adong pegetepta gudang peartata mole suku siat dia doi siat Tuhani asam bolo didok siat Tuhani di saluhudna berarti iko paulahom ma tong tu Tuhani dari Tuhan untuk Tuhan toruk ni roha mai kerendahan hati dan naso berhasil dung di leon Tuhani ulauni jabatani tu si Apostol Paulus diulahoni bana alai selalu di hati dakoni bana audo no mekmet ay mada mertua mahuamang mertua mahoinang tibu jabatanmu lem denggat jabatanmu lem tabba artam mana yang sidohonotta ita heda muluhura sahon au duno pugus siad nasing ay dia manuaingon siat Tuhan itu saluhu naon asa diulaon dohok di pasu-pasu hasilnya niula na pinasahat di Tuhani ikut totong marmulia marsangap Tuhani benota
ido isini hageheon ni Tuhan ta Jesus. Sian namate. Asa da kolam mangulu. Mula mangulu Tuhan ta Jesus manaluh kamateani. Laos ido jabarnya kana porsea. Ima hita. Mangulu hita. Alai disukum mamuse. Asa holam mangulu do. Ala argado pakokok ni Tuhan ta Jesus tungoluta. Argado hanguluan na pinasaha ni Tuhan ta Jesus tuhita. Mulai do rupani argani hanguluani ala ikomate do ibana. Jala mula mangulu asa gabe mangulu hita. Ala ni ahado ala ni holongna asa ngoluta ngulu na pinasahan ni Tuhani ikogo holong do. Makaholongi se na parjolo makaholongi debata dungi makaholongi donga jolma. Akka jolma nago holong dia akan selalu bersaksi bahwa hidupnya adalah milik Tuhan, bahwa hidupnya adalah pemberian oleh Tuhan, maka hidupnya juga akan dia persembahkan secara utuh kepada Tuhan. Danga dong disigit jang ni roha. Ayak kana olo mempersembahkan nguluna, ulaonna, pasu-pasu na jalona tu Tuhani. Dia akan selalu merendah di tengah parsauranna do akka donganna jolma. Danga dong rupani istilah na ibu rupani itraha. Ay apostol Paulus dangi patuduhan na pasago-sagohon. Ang na pasago-sagohon. Ay natabuhan rupani jago. Molen na kan? Betul kan? Alam mo dok pasago-sagohon. Nga. Anggoy. Olo na magabi hamamago to hita. Ay mo dok malo molen na. Positif. Alam mo dok pamalo-malohon. Nga. Hita naman na turo siya sa luho na. Oto halakanin naman hita naman ng moto. Molido pamalo-malohon. At tarhirasong na tabudo hatay alay lausido madebuhon. Akajolma na patuturo dirina di patibbo Tuhani alay akajolma na patibbo dirina patuturon ni Tuhani. Yang kita pilih, mari kita merendahkan diri di hadapan Tuhan, maka kita akan ditinggikan. Manangahapi akaulauta, dia kaparkarejuata. Profesi muna salu nawak kamang dotta makenang. Hidup dalam kerendahan hati. Tuhan akan memenuhi hidup kita di dalam kasihnya. Gabegok pasu-pasu ma ngoluta. Di bagasan ulup-ulupta ima di pesta Paskah. Ari hahihion ni Tuhan ta Yesus di minggu sadarion. Gabi marlapatan ma, merguna ma. Kita namar pesta Paskah alagok las niroha kita di leot Tuhani hanguluan jala di bagasan hanguluani iko sadarata sileleo ni Tuhani kita pe lamar sobba matuibana di bagasan uduk niroha. Amin martanyang mahita. Pinuji magwarmo oleh Tuhan. Marsangak maho ima di hari Minggu sadarion laus udut di pesta Paskah. Nahu patu pahami pinatupani huriam di sadok portibion akkana makka porsiaiho. Pakokok miali Tuhan dihami akka jolma pardosa. Mati huali Tuhan dihau pinarsilang. Asa mangulu dohami. Jala ditaluhuk huali Tuhan hamatiani. Laus ido nang hamunangan nami dia kena porsea tuho.
idonang na hulupok kami, hupestahok kami diari sa deryon. Dinamarningot kami diari hahihom musian namante ima pesta Paskah. Ali Tuhan, marsangap magwarong marmulia maholi Tuhan, siya sadok ngulo nami. Ngulo na pinasahap mi. Ngulo nagoholong. Makaholongi ho dohot, makaholongi dongan nami colma. Marhiti to dim to di perbediai mali Tuhan. Na manorangi, huhut manugunugu, roh doho pikiran nami saluhut na asa ngulu namion ho Bartolomo ni roham. Ingot dohami dia ka ruasmu alani holong miali Tuhan ima ka ruasmu na dibaga sa parsahiton Krenius Pajaitan lince tabunan buru nenggolan Preli Wasmasito Panjaitan buru siringo-ringo Marsma Purnawirawan Dr. Andus M. Situmorang Insinyur Sihar Hutagaul Nyonya L. Hutasoit Rondang Riana buru Silalahi Rosdiana buru Pangaribuan Estiria Simajunta buru Napitupulu Erika Simajunta buru Sibarani Sintua Insinyur M. Hasiombing Ruth Maria Asima buru Siahan Nurmala Sitopul buru Manihuruk Deselina Marta uli boru Sitopul, Marike du Maria boru Siregar, uli Novianti Simbolon boru Siahan, Nyonya Sintua Nadadak boru Pasaribu, Sintua Doktoranus GP Manihuruk, Iwan BM Tampu Bolon, Doktoranus EH Pasaribu, Elais Adelina, Pardede boru Sihombing, Raya Tiambun, Siagian boru Siahan, Emmi Hutahen boru Siagian, Ridwan Irianto Situmorang, Dohot Aka, naso hugwari hamil Tuhan dia karuas ni huriam soni nang di tunga-tunga nami di persauran nami di bagas Joromon dia kena di bagas sa persahiton manang na pinasida Tuhan di rumah sakit soni nang na di tunga ni bagas nabi dia ka tahap-tahap perawatan penyembuhan ali Tuhan mangasahon asni roham mangiduhami tuho asahom ali Tuhan na mapargugihon na sida diragam niya ka persahiton na unang luas ali Tuhan madili ala ito tong makirim tuho jala totong maporus tuho jala mga sahon asiniroham mangido hami tuho ali Tuhan asa homa mga leon hamalumon di nasidabi maluasian aka parsahiton na lausong ni manang dia ka ruas ni huriam na taruli dia ka las ni roha sian pasu-pasum Persidot huriam ali Tuhan maka mulateho tuho ima dia ka nataruli hahipason gajang ni umur di ulang tahun ari hatutubu di ulang tahun di pardongan saripeon di nading mardala dia ka persekolahan perkuliahan dia ka yanakon songoni doho dia ka perkarijuan saluhutna nang peragam dia ka hamaolon nan niadopan karuasmu di namangulahum madalaton dia ka parkarijuan nasida alai boya ali Tuhan di palua asniroham jala tong ali Tuhan di pakilalahon merlipa gadda pasu-pasumi na pinasahamu ali Tuhan pinuji maguarmu mauliati madiho jala totong mali Tuhan ajari torangi rodo pikiran nami asa totong marhabiar tuho jala totong marsangap guarmu di sadok gulmi ni ngulu nami atau ngali Tuhan sahat dihoma ngulu nami hola di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin tapuji matuhata marhite edeta laus disomahita pasahat papungu pelean Para si roh
martanya kuma pilia tahun martanya kita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehul-lehun na dinggad doho na saulibasan na mauliutus hupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di julom pasu-pasu majala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulun harajam di tonga-tonga ni huriam do di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni silew-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliante tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami ho alanong ditubuh ko hami padua haliho sian gudang ni asni roham tupak kirimon na mangulu marhiti-hiti hakihiyon ni Tuhan Jesus Kristus sian namate nung agabi si palua jala si pangulu anak ni dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami siutonon nami namarlas ni roha dohami nuaing marningo hahihiyon nai nunga talu sibulis talu hamatian talu banua toru dang mabiar behami bida hamatian dohot sorok na ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugihok kami siyan hamatian tu hahihiyo sugut alani ubahin upang iduhami saya si maroham patugu maha porsyon nami maniok barita na uli aso nang ganggu rohanami di nahubulus sami hamatiani say sungguli marohanami do rohani dongan nami asarap hehe hami sian parrohaun na buruki asa tarulahon hami parangen ay baru say pasu-pasu mahuriam do parbarita na uli na mamaritahon hakikiyon ni Tuhan nami asa lam tersunggul akka na pidim roha jalahihi siad dosa nabi say papos marohanami makkaporsiay nang mardami jala mardumu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu say pasabam jala pamalum marohanami top pama rohanayas doho tod di namarsihoho di bagya sa kami asa terhajong joko kami nang pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Jesus Kristus say sungguli ma pakirimon na mangulo di hami asa tarapul rohanami marningot akkadongan nami nung jumulun ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon sitaunod di hasyanganon saya puli maakka namatayan nadangol napugos na somarama somarina akka namabalu dohot akka namalungun tu Banua Gijang marhiti-hiti kagayon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saut malomoni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hangulua siapari say sama dosa nami songo panisan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugyo tu pangujunan palua mahami siap pangago.
Mula mahamu di bagasad damai jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tuto di munabe. Amin.